Helo bawb! Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Wel, dyma ni nôl heddi gyda sesiwn Tic Toc arall I chi. Ydych chi'n barod I ymuno gyda ni? Ydych? Grêt. Dewch I ni ddechrau drwy ganu helo, ffrindiau. O, aroswch y munud. Sym Sioned gyda ni? Sioned? Wyt ti na? Ydych chi'n gallu gweld Sioned? Na? Tybed le mae hi? Chi'n meddwl fod Sioned dal yn cysgu? Fi'n gwybod, bydd rhaid I ni weiddi arni gyda'n gilydd. Ydych chi'n barod? Ar ôl tri. Un, dau, tri. Sioned! Na? Dim sôn amdani. Fi'n credu bydd rhaid I ni weiddi yn uwch. Chi'n barod? Sioned! Bipo! Oh, hwrê! Helo, Sioned. Wyt ti wedi bod chwarae cwato gyda ni? Ydw. Dwylo dros y llyged, dwylo dros y llyged, dwylo dros y llyged, ac yna dweud pipo, pipo! Wel, nawr I bod ni gyd yma gyda'n gilydd, beth am I ni wneud ein bysedd I ddansio a chan I helo ffrindiau gyda'n gilydd? Chi'n barod? I ni wedi cael cymysgedd o dywydd yn ddiweddar yn unig. Ni wedi cael glaw a lot fawr o law. I ni wedi gweld yr hail yn gwenu'n braf. I ni wedi cael gwynt. Pa dywydd arall I ni wedi cael? Wel, ni wedi cael cyser, ni wedi cael mellt a thyrannau. Ydyn wir. Hei, ydych chi'n barod I ganu gyda ni? Ydych. Beth am I ni ddechrau gyda bwrw glaw yn sobor iawn? Fi'n siŵr chi'n abod y gân ma. Un o fe ffyfrynnau. Odych chi'n barod? Barod? Reit, dewch fi cael y gerddoriaeth. Bwrw glaw yn sobor iawn, wel dyma brawn anghynnes. Moch el dan yr ymbarel a cherdded fel brenhines. Unwaith eto. Barod? Bwrw glaw yn sobor iawn, wel dyma brawn anghynnes. Moch el dan yr ymbarel a cherdded fel brenhines. Da iawn chi! Da iawn. Beth ni'n gwisgo ar ein trad pan mae'n bwrw glaw tu allan? Mae'r ddaear yn lib a mae pyllau dŵr I ni'n neidio yn. Ie! Sgidiau glaw! Os gyda chi bar o sgidiau glaw gytre? Os e? Beth am I ni ganu pawb I wisgo sgidiau glaw? Ydych chi'n barod? Pawb I wisgo sgidiau glaw, sgidiau glaw, sgidiau glaw. Pawb I wisgo sgidiau glaw, mae hi'n wlyb. Da iawn. Sgidiau glaw I cadw'ch trad yn sych pam chi'n splasio yn y pyllau dŵr. Hwyl. Beth am I ni fynd I splasio yn y pyllau dŵr? Chi'n barod? Ie, beth am ni greu symudiad, chi'n barod? Splasio'n araf. A ni'n cli splasio'n gyflym. A splasio'n araf. A ni'n mynd I fynd yn gyflym, gyflym, trwy'n ma, chi'n barod. Splash, splash, splash. Gyflym, gyflym. Da iawn chi. Nawr te, ydyn ni'n gallu dangos siwt mae glaw yn gwmpo o'r awyr lawr i'r ddaear. Fel hyn. Da iawn. Dyma symudiad y glaw. Hyfryd. Beth am symudiad I ddangos yr hail? Beth mae'r hail yn neud yn bore? Ie, mae'r hail yn cod ac yn gwenu'n braf. Wedi yn gwenu'n braf. Hyfryd. Beth ych chi'n gwisgo pa mae'n heilog tu allan? O, Eli Hael, Het Hael, a Sbectol Hael. Beth am I ni ganu pawb I wisgo Sbectol Hael? Chi'n barod? Pawb I wisgo Sbectol Hael, Sbectol Hael, Sbectol Hael. Pawb I wisgo
siŵr yn wyntog iawn rhai ddwrnodau hefyd, gyda phethau yn chwythu o gwmpas i chi. Beth yn ei wisgo os mae'n wyntog? Fi'n gwybod. Cot a sgarff. Beth am mynd i gannu pawb i wisgo cot a sgarff gyda'n gilydd? Chi'n barod? Pawb i wisgo cot a sgarff, cot a sgarff, cot a sgarff. Pawb i wisgo cot a sgarff, mae hi'n wyntog. A siwt mae'r gwynt yn symud? Ochr a lan a lawr. Da iawn chi. Ond pan mae'n wyntog, mae'n gallu bod yn or hefyd. Beth arall fyddech chi'n gwisgo os mae'n or? Ie. Yeah. Het. Het i gadw'r clustau'n dwym. O, hyfryd. Dewch i ni gannu pawb i wisgo cot a het. Chi'n barod? Pawb i wisgo cot a het, cot a het, cot a het. Pawb i wisgo cot a het, mae hi'n oer. Ydych chi'n gallu dangos sut mae esgus i fod yn oer? Dych chi weld? O, sut ydych chi'n esgus fod yn oer? Da iawn. Nesa, i ni'n mynd i roi'r holl symudiadau o wahanol dywydd i gyd gyda'i gilydd. Dewch chi ffeindio'r lle yn yr ystafell. Digon o le gyda chi. Nawr te, dewch i ni wneud y glaw gyda'i gilydd. Ie, da iawn. A'r hail yn codi. A'r hail yn gwenu. A'r gwynt yn chwythu. Ydych chi'n gallu troi mewn cyrch pan mae'r gwynt yn chwythu? O, da iawn. A bod hi'n or. Da iawn chi. Unwaith eto. Glaw yn disgyn. Glaw yn disgyn. Hail yn codi. Ac yn gwenu braf. Da iawn chi. Gwynt yn chwythu. Mae gwynt yn chwythu. A rownd yn ni mewn cyrch. O, gwych. A wedyn mae'n boen yn brrrr. Da iawn chi. Nawr. I ni'n mynd i ddysgu symudiad am y storom. Chi'n gallu gwneud clap, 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 a stomp, stomp gyda'r trad. Stomp, stomp. Da iawn. Unwaith to. Clap, clap, stomp, stomp. A mae brechau ni yn mynd i fynd fel tyrannau. Bob cyfeiriad. Da iawn chi. Unwaith to. Clap, clap. Stomp, stomp, brechiau mawr. Eto, clap, clap, stomp, stomp, brechiau mawr. Da iawn chi, oedd hwnna'n hyfryd. Chi'n symud yn dda iawn. Nawr da, ydych chi'n gallu gweithio ni beth sy'n ymddangos yn yr awyr pan ni wedi cael hail a glaw yn eitha agos i'w gilydd? Clyw i chi. Mae e'n liwgar iawn. Odi wir? Ie, cywir, yr enfys. Nawr te pa liwiau sydd yn yr enfys? Dyn ni coch, melyn, fioled a glas. Porffor ac oren a gwyrdd. Ie, dewch i ni gannu can yr enfys gyda'n gilydd. Chi'n barod? Porffor ac oren a gwyrdd. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Coch a melyn a fioled a glas, porffor ac oren a gwyrdd. Da iawn chi. O, fi'n dwlu gweld yr enfys.
A finna, mae e mor lliwgar yn yr awyr. Ydy. Wel, wy wedi mwynhau sôn am y tywydd a dysgu symudiadau newydd heddi. A finna, ond chi'n gwybod beth? Mae'n amser ni ddweud hwyl fawr nawr. Ydych chi'n mynd i ganu gyda ni? Ie. Barod.